Тимур Жусунбеков куим во сайын вежис Челябинск койгорт вылӧ. Висьталӧ, ни ӧти пӧ ог жалит, мый вуджӧ овны сиктӧ. Та кадӧн лоис татчӧс войтырлы ас мортӧн. Со и ӧні больничаӧ мунігӧн сійӧ ставныскӧд киясьӧ, ӧд уджалігас унакӧд нин тӧдмасис. Здорово! Привет. Здорово! Что, пройдёшь ко мне на приём? Нет. Ты мне больно вообще-то сделал. Да? Ну, прости. Та дырйи Тимур зільӧ кывкутӧмӧн вӧчны ассьыс уджсӧ. Пациентыс сылӧн тырмымӧн, матысса кык вежонас сы дорӧ оз нин артмы гижсьыны. Здравствуйте. Кто по записи? Проходите. Тшӧкыда йӧзыс дой дорысь ёнджыка полӧны пинь бурдӧдысь врачысь. Торйӧн нин челядь, но сиктын олысьяс эскӧдӧны: татшӧм шань да ыджыд терпенньӧя врачсӧ найӧ важӧн нин эз аддзывны. Таких специалистов чем больше, мне кажется, тем лучше. Кымын унджык лоас татшӧм специалистыс, сӧмын бурджык. Ӧд кызвыныс ветлӧны бурдӧдны пиньсӧ карӧ, а Тимур уна тор кужӧ. Та вӧсна татшӧм специалистъясыд сиктын ёна колӧны. Ме вайӧдлі сы дорӧ ассьым нылӧс, зэв бура ставсӧ вӧчис. Миян республикаӧ вуджтӧдз Тимур кык во уджаліс пинь бурдӧдысьӧн Челябинскын. Ачыс сійӧ сиктса морт, та вӧсна ыджыд карыд эз во сьӧлӧм вылас. Шуис земскӧй бурдӧдысь уджтас серти вуджны овны Комиӧ. Сӧстӧм сынӧд, мича вӧр-ва, сьӧма отсӧг. А нӧшта нёрпалысьыс тані этшаджык. Та вӧсна уджсӧ позьӧ вӧчны тэрмасьтӧг да бурджыка. В селе на пациентов. Тані кадыс унджык сетсьӧ, та вӧсна уджӧс позьӧ бурджыка вӧчны. Карын татшӧмыс абу. Челябинскын уджалігӧн йӧзыс дугдывтӧг локтісны, коліс ёна тэрмасьны. Та серти сиктса больничаын ёна бурджык. А удж бӧрын Тимур пӧрччӧ халат да бормашина пыдди босьтӧ киас микрофон. Сійӧ петкӧдчӧ быд концерт гажын, мый котыртӧны культура керкаын. Лыддьӧ кывбуръяс, ворсӧ спектакльын да весиг сьылӧ. Сылӧн кывъяс серти, Челябинскын олігӧн та вылӧ кадыс некор эз тырмы. Здесь, именно в Койгородке, я... Позьӧ шуны, буретш Койгортын ме босьтчи овны. Меным кажитчӧ уджӧй, кажитчӧ сиктса олӧм, татчӧс войтырыс. Эм кад водзмӧстчыны творчествоын. Збыльысь, сӧмын ӧні ме заводиті овны. Я мало жил и жил в плену. Таких две жизни за одну, но только полную тревог я променял бы, если б мог. Тимурлӧн кывъяс серти, ӧні том йӧз оз тэрмасьны локны сиктӧ. Быттьӧкӧ тані нинӧм вӧчны, и уджын ӧдвак артмас водзӧ сӧвмыны. Но тайӧ пӧ абу сідз, а канмусянь отсӧг весьтӧ позьӧ босьтны уна сьӧм да выль ног восьтны аслыд сиктса олӧм. Павел Королёв, Антон Булаев, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Койгорт район.